No te has ido de mi vida, vida mía, pero ya te extraño. ¿Quién diría? Nadie lo creía y ya vamos pa un año. De solo pensar en perderte. Las milésimas se vuelven horas. Contigo yo me voy a muerte. Y mucho más cuando estamos a solas. Cuando nos falle la memoria y solo queden las fotografías. Que se me olvide todo menos que tú eres mía. Cuando los años nos pesen y las piernas no caminen, los ojos se nos cierren y la piel ya no se estire. Cuando lo único que pese sea lo que hicimos en vida. Y aunque nada de esto pase, oh, eres el amor de mi vida. Oh, eres el amor de mi vida. Ya, ya, dice. Me encanta verte desnudita. Eres la pintura más bonita. Tanta belleza, ¿quién la explica? La ducha mojadita. Si salimos fino, exquisita. Y en los parches donde no se quita. Todos los planes cambiaron. Era perro y me amarraron. El corazón me robaron. Justo y necesario. Me hace sentir millonario. Cuando los años nos pesen y las piernas no caminen, los ojos se nos cierren y la piel ya no se estire. Cuando lo único que pese sea lo que hicimos en vida. Y aunque nada de esto pase, oh, eres el amor de mi vida. Hey, felis nochi! Kon ta, kon ta, kon ta, kon ta, kon ta ku tur e dushi hendenan ku ta sigui nos tur djarason anochi nueb'or aki na Hulanda, na Kòrsou awor aki kuator di atardi. Un felis amor, un felis anochi amoresnan. Kon ta, ken ta huntu ku mi awe nochi? Laga mi sa ku bo ta huntu ku mi, laga mi sa ku bo ta sintonisá nos, ku bo ta bai wak un otro un edishon spesial awe nochi di Bo programa mi amor. Share e programa shona. Ban, ban pa bai. Nos tin un tópiko sumamente interesante awenochi un bia mas. Share, like nos página Mi Amor Online, like nos página di Instagram Mi Amor Online. Ban, share, share, share pa nos por ranka sali, pa nos por kuminsá. Mi ta den expectativa di un programa sumamente interesante. Mi ta hopi contento cu e topico cu nos ta bay toca awe nochi tambe. Milen, con ta cu bo? Feliz anochi. Sharin, bon nochi. Janice, contento di sa cu bo t'ey. Mi ta mira Sonny Car Perfume. Ok, hi Sonny, welcome. Sharisa, Sharisa t'ey tur siman tambe hunto cu nos. Comparti nos programa. Laga nan sa cu nos ta on, cu nos a cuminsa. Laga nan sa cu nos ta bay combersa awenochi tocante di abuso sexual prome y durante di un relacion y of matrimonio. Cora mescos cu tur siman mi ta Mi ta verwagt ku bo tambe ta du mei ku nos, ku bo ta partisipá huntu ku nos den e programa. Si bo tin pregunta, bo por hasi bo pregunta durante di e programa. Mi ta purba na kontestá nan. Si nos no haña chèns di kontestá esei, yammer pasobra por ta tempu no ta permití esei, pero mi ta purba moda di biba ku bosnan meskos ku boso ta biba huntu ku mi durante di esun ora òf ora i algu di programa ku nos ta presentá bo tur djarason atrobe. Ok, Ruth Ashes kon ta? Solan, kitin, kitin, mi ta mira Daya Coffee Tea, mi ta mira Shanaira ta bisa hi Seti, hi Queen, un saludo pa mi queensnan di Thriving Bookmates Club ku ta um, mi mi rumannan, mi sesnan ku ta lesa huntu ku mi, nos manera boso sa nos tin un Bookmates Club ku nos ta lesa huntu, Nos ta lesa diferente bukinan ku ta aportá na kresementu pa bo ta un mihó persona. Anto, na kaminda nos ta bira ruman. Nos ta mira kada bia di nobo kon otronan ta krese, nos ta kompartí momentunan sumamente bunita ku otro, nos ta yora huntu tambe de bes en kuando, nos ta hasi orashon huntu tambe. So, ta un grupo masha leuk mes. Si bo ta interesá pa join, inbox mi, anto nos por ta fasilitá bo tur informashon pa Thriving Bookmates. Kòrda To Greatness We Strive, un podcast na Papiamentu, To Greatness We Strive, bai skucha nan, bai skucha edishonnan tan speshal ku Narian ta trese bo tur siman di nobo. E siman aki no tin un episodio nobo, pero otro siman ku Dios ke nori ta atrobe manera kustumbrá. Soshionan sostené nos mes hendenan, p'esei nos ta biba, pa nos por kompartí amor, pa nos por interkambiá di konosementu, anto asina aportá na un mihó persona den komunidat i riba mundu kompleto. Awe nochi mi tin un invitado masha speshal, ta un amiga di kas, un amiga di hopi aña, un amiga ruman di hopi aña, komader, madrina di nos kasamentu, madrina di kasamentu di mi ku Grafier, mi amor. Un saludo pa mi amor. Shona, bo san basha un tiki kurason p'e gai aki. Gai dushi di mi aki, bo san por manda un par di kurason p'e. Bisa Javier, manda un tiki amor p'e, bisa Javier keda dushi bon mucha asina aki warda, e koperá ku e ora. Sharisa, e ta koportando masha bon mes último simana aki ku e ora, bo no ta kere? Aha. Mi ta bai presentá boso nos invitado di awenochi. Nos invitado ta Nicky Royer, manera mi a bisa kaba ta un amiga di kas, un ruman di kas, nos komader. Nicky no tin mester di masha introdukshon. Nicky ta hopi aktivo riba Facebook tambe pa esnan ku ta siguiele einan. Nicky ta un profeshonal tambe, un life coach, un hende ku bo por kombersá riba tur pero tur tópiko kuné. Ami ta disfrutá kada un bia ku nos tin tempu ku nos por interkambiá ku otro. Mi ta disfrutá inmensamente di su konosementu, di su eksperensia di bida. Anto e e amor ku e ta interkambiá, e amor ku semper e tin pa e invertí den bida di otronan. Neki, felis anochi, bon bini huntu ku mi. Felis anochi, felis na tur esnan ku ta mirando tambe. Danki. Neki konta ku tur hende, konta ku famianan. Nos ta bon, tur hende ta bon aki banda. Amari nos ta bringando kuné pa bai drumi. Aha. Pero Ta bon sobrá nos ta bon sa sí. ku Neki ta mama di Amari ku ta Javier su doño di trabou manera ke ta yam'el e. Ke men esnan ku no ta sa, mi tin nos a saka un portret masha leuk mes, mi ta kere ta great pa nos pone riba nos pagina pa tur hende mira kon e doño di trabou a duna Permit pa su trahadó por traha awenochi pa mi. Ke men. Un saludo ta bai pa nos Amari, Amari mi dushi. Sahaira konta, Sharlene konta, Natuska, ey great, Neka mi ta mira, Shanan great di sa ku bosan ta huntu ku nos. Neki, nos tin un topiko sumamente interesante awe pa nos ban kombersá ku nos audiencia. Interesante, importante, pafó di tabú, habri wowo, habri bista, Komprondé, komprondé bo mes, komprondé otronan. Pasobra e ta un tópiko ku hopi bia nos no ta papia over di dje i hopi bia hende ta karg'é di un manera robes. Anto ta un tópiko hopi importante pa tene kuenta kuné. Mama, tata, yu, tur mester tene kuenta kuné pasobra ta un kos ku ta bai, ku ta kuminsá for di chikitu te na hopi bia, hopi grandi. Te den bo matrimonio, te den bo relashon. Pasobra hopi bia nos ta para ketu riba e abuso seksual pafó di e relashon, pero manera bo sa mi amor ta para eigenlijk pa un un relashon i un matrimonio felis. Dus nos ke atendé ku e puntonan ku hopi bia nos no ta papia di nan mes den nos relashon. Anto hopi hende ta eksperensiá abuso seksual promé ku nan drenta un relashon, por ta na un edat hóben, Pero bo ta bini ku tur e sikatrisnan den E bo relashon. konsekuensianan ta keda kana sobrá di bo bida mayoria bia si no hasi Korekto. nada na dje. Anto aparte di esei tin abuso seksual ku ta tuma lugá den e relashonnan Den tambe. e Pero nos relashon. nos ta bai kue nan kada un dje puntonan aki nos ta bai dediká nan tempu na nan. Laga nos ban kuminsá ku e laga nos kuminsá ku e introdukshon. Bo mes introdusí bo mes kòrtiku pa nos hendenan sa Ken ta Neki? Anto despues nos ta ban kuminsá ku nos promé punto. Bo ami ta Neki Royer, mi ta mama di Amari, mi ta un in in principio van huis uit mi ta un agoog, kual ta edukashon di baby te ku hende grandi. Loke mi a spesialisá den dje ta psikologia i edukashon. Banda di esei mi a hasi diferente ora mi a sali for di den e sistema psicológico regular, dus e psichiatria regular, mi a hasi diferente trainingnan i opleidingnan alternativo i esei ta lokual ku mi ta traha kuné mas tantu. Dus mi ta hasi, mi tin diferente método ku mi ta traha kuné pa ku klientenan pa hopi bia sali for di trauma. Hendenan ku pega den bida, pega den un un trabou, pega den un relashon, hopi bia ta kosnan ku bo ta bin kuné di patras, di di hopi tempu pasá ku ta keda ripití den bo bida. Anto nos ta traha riba eseinan. Esei ta e lokual ku mi tin komo hòbi ku a bira mi profeshon. Mi a bisa semper mi ta gana plaka ku ser neki, anto esei ta neki. Mi ta ser neki i mi ta gana mi sèn Gana ku esei. plaka kuné. Great. Ke men neki, Si bo ta bisa mi e trabou ku bo ta trahando bo hòbi, kiko bo hòbi ta? So, nos tópiko djawe nochi pa abo no ta unu deskonosí den bo No. área di trabou. No, absolutamente ku no. E no ta un, e no ta algu deskonosí, e ta un kos ku hopi bia hende nan ta binse ku bo ku totalmente un otro problema, anto ora bo bai liga, bo bai sigui bai bai bai, bo ta bai yega na kaminda e root di e problema ta un abuso sexual Abuso sexual. den un den bo tempo di niñez, den bo tempo di di hoben etcetera. Anto ta cosnan cu laga nos bisa tin ora un hende ta bisa m'a lubid'é cos of e cos no ta molestia mi mas pero e a sigui funciona den bo bida te yega den bo matrimonio etcetera. Bo ta kere un hende por lubida un abuso sexual? E no ta lubid'é ta bloki'é. E no ta lubid'é fa bo no ta lubid'é pasobra e ta un un e ta un kos ku ta laga nos mi ta Pero usa di bo un palabra boluntat. hulandes dor ku mi ta traha hopi bia den e e tereno e riba tereno hulandes pero e ta un kos ku ta hasi un impakto hopi grandi e ta ingrijpend den bo bida e ta algu ku ta wak e momento ku bo wòrdu violá òf mal usá ta nifiká ku un hende ta pasa bo grens ke medi e ta kibra algu den bo psikológikamente, físikamente e ta kibra algu den bo ku ta sigui kana sobrá di bo bida kibrá. Te ora ku bo siña deal kuné di un manera ku bo por verwerk'e, anto asina ei sigui bo bida. Pero mientras tanto ku bo no hasi algu na dje, bo no ta lubid'é, bo sa efe den bo mente den sentido ku bo no ta pensa riba dje tur dia, Pero loke si ta sosodé ta ku e ta den bo inkonsiensia e ta keda funshoná, ku bo ta keda biba ku schaamte, bo ta keda biba ku bèrgwensa, bo ta keda biba ku sintimentu di kulpa, schuldgevoel, bo ta sinti bo ménos, bo ta sinti bo chikitu, bo ta haña miedu ku hende no ta mira bo limpi òf bon òf komo sea ku hende no ta akseptá bo òf bo tin ku duna sèks pa hende akseptá bo òf bo ta haña un un asko di sèks òf bo ta haña miedu di sèks, bo ke sèks den su kos so, bo no ke pa hende mira bo, bo ta sinti bo bo bisa bo self esteem ta baha, tur e kosnan ei ta konsekuensianan di di e maltrato, e abuso, e violashon. Anto, ora bo puntra mi kiko ta violashon, violashon ta un rape, un violashon ta ora ku un kos sosodé kontra di bo boluntat. Korekto, pasobra nan ta bisa, no, no, no solamente e por ta algu físiko, pero bo por violá un hende ku palabra. Bo por Tambe violá ta un hende di sosodé tur hopi, manera di hopi i manera. i Sí, e violashon ku ta nos yam'el strafbaar físiko ta un penetrashon di di vagina, di di anal òf sea òf asta di boka. Ke men di na e momento ku nan ta yam'el e aanranding ora aanranding ora ku bo mishi ku un hende inapropiá pero e ta bira un verkrachting ora ku bo penetrá di un manera òf otro den e hende su kurpa. Anto eseinan ta laga nos bisa e terminologianan laga nos pone nan legal. Pero e sintimentu ta esei ta importante, loke bo sinti. Fe ora ku un hende ta para riba bo, grita bo, bisa bo kos tambe, e ta violá bo gevoel, bo sintimentu di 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 waarde, komo ta yama e kos ei? Di di balor. E ta violá esei. Dus esei ya kaba ta un violashon. Un violashon no ta tuma lugá solamente den agresividat. Un violashon por tuma lugá masha trankil mes. Un hende ta pone un poder riba bo, un hende ta eksigí un kos di bo, anto pa miedu òf pa pa bèrgwensa òf pa ke sinti ke ke pa hende gusta bo òf algu, bo ta hasi algu ku eigentlik bo no ke. Bo no ke. Ya esei kaba ta un violashon. E ta sosodé ku mucha chikitunan, anto nos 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 ta bisa mucha si kele no no sinta ta kalinda no hasi kiko no hasi kiko, pero e hende ei ta bisa e pasobra tal i tal kos ta pasa, tal i tal konsekuensia si bo papia, dus e kos. I ta por esei tambe ta un manera ku e mucha tambe ta sintiele den un situashon ku e no por hasi nada, tambe ta un E no ta forma di bisa violashon. nada, e no ta papia, sí, ta un Sí. violashon e ta. O Pues sea, esei ta hasi tin ora ku hende ta bira asta haña dos personalidat, pasobra e personalidat di ke tin ku defende su mes, ke ta hasi manera nada no ta pasando ku eseinan, anto e personalidat ku ta kibrá den patras einanan ku un hende a viol'é òf un hende a hasiel malu. Anto Ban esei para un tambe ta ratu. cosa ku bo ta kana kuné. Ban para un ratu riba e hende, anto shonnan sin exclui sexo, e por ta hende homber, e por ta hende muhé tambe. Ban para un ratu riba e hecho di, nan nos bisa, persona X a wordo violá durante ke tabata hoben, den su yonge jarennan, anto el a drenta un relashon, el a casa, anto e ta den su relashon, anto su bida íntimo, su bida sexual no ta kana bon. Pa motibu ku e tin un trauma, pa motibu ku e tin un eksperensia. Na mi duna un ehèmpel, por ta hende a yega di molosti'el na nos bisa ku man. Anto na momentu ku e ta den su akto amoroso, su akto íntimo ku su pareha, ora e E man pone kai man, aden. e ta bai fout. Pasobra e ta traumatisá. Kiko Anto hende e asina por hasi? e pida ei so kaba ta pasobra ta haña tambe tin un relashon ku hende ta bisa no ami ta hasi tal kos, no ami ke mira tal kos, no ami ke hasi tal kos. Anto tin bia no ta pasobra hende ta bis'e di un forma agresivo, hopi bia no ta pa agresividat òf ta pa pasobra mi ta sinti mi un manera òf pasobra mi ta hasi kiko, no, e ta pasobra hende no ke bo yega einan pasobra einan su trauma ta, einan su dolo ta. E ora bo yega einan e ta kòrd'e bèk, e ta hib'e bèk den pasado den lokual ku a sosodé. Anto hopi bia e pareha no ta para ketu na esei. Hopi bia pareha no ta ni ta papia over di esei. No, no. Bo ta puntra bo pareha, dikon, dikon bo ke mi mishi ku bo einan? Anto e ta bisa bo, ho, pasobra mi gusta. Ami ta gusta e koi. Òf e ta bisa bo, ta ta muer bo hasi kon ai. Anto bo ta pensa, dikon? Puntr'é, puntr'é dikon. Anto si bo tin e konfiansa ei, si bo pareha tin e konfiansa ei, Pasobra si tambe bo tin ku traha na dje naturalmente. Si bo pareha tin konfiansa i e ta papia ku bo di dje. Pasobra ta riba un base di konfiansa bo por yega na papia riba e tipo di kosnan aki. Pasobra e kosnan aki ta kosnan hopi doloroso pa bo bolbe. Pasobra na e momento bo por papia di nan, bo ta bolbe bai bèk den e situashon. Den e doló. Korekto. Sí, anto e momento ei ta p'esei ta bon pa bo tin pa bo haña yudansa profeshonal riba e kosnan aki. Pasobra pa bo bai bèk kada be den e situashon pa bo por papia ku bo pareha over di dje tambe ta bira un un kos difísil. Sí, anto e por krea un konflikto den bo relashon tambe siendo e ta algu ku no a sosodé at all den e relashon ku bo ta den dje aki. Juist. Esei tambe ta lokual ku mi kier a bisa pasobra tin ora bo ta haña Digamos bo ta bisa bo pare bo ta bo ta den un relashon anto bo ta bisa bo pareha si tal i tal kos a sosodé ku mi dia mi ta tin diesinku aña digamos bo sa despues ami un minuut ta sinti Amari nee hier. Shana, bo san diu comprende ku nos ta live, nos ta bibu. Anto Sí, m'a bisa bosan, anto manera Amari ku no ta comprende sí. bai ku bosan, ate, ate, ate. Ai, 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 bosan no mira portret, eh? Amari tambe ke ta parti di e programa. Anto, shonan seka nos, Amari ta parti di nos bida, Amari ta parti di programa, Amari ta parti di trabou, Amari ta parti di kos. Ke men, e kos ei no ta bin kambia den dje tampoco mi ta kere. Neki, mi ta mira Janice ta skibi, bo ta perde bo mes pa complacé un otro of pa bo keda bon ku un otro. Sí. Anto, si e otro no realisa esei, e otro ei ta violá bo Bia riba bia riba bia riba Pasobra ta un bia. tipo di violashon e ta, Un hè? violashon e ta. Nos no ta realisá esei. Hopi bia Pasobra ora ku nos e ta. akto tin ku tuma lugá ku forsa, ku preshon, ku menasa, ku chantahe. Manipulashon. Manipulashon. E I ta un tipo di manipulashon ta violashon. esaki tambe. Manipulashon ta esaki tambe. Ta mi kasá bo ta, bo tin ku hasié. Manipulashon ta ku Beibel ta bisa ku bo tin ku hasié. Manipulashon ta si bo no duna mi, mi ta bai seka otro hende. Manipulashon ta. Sí, pero bo Si ta bo no, sirbi. si, si bo ta, si bo ta Si bo stima mi, ta bo ta hasié. Si bo ta stima mi, Mustra bo mi ta ku bo ta hasié. stima mi, anto hasié. Tambe ta Si bo no manipulashon pa bo hasié, hende. mi no ta duna bo e sèn ku mi ta kustumbrá na duna bo. Si bo no hasié, mi ta kita e outo fo'i bo. Número, ta kosnan ku ta sona hopi duru, pero Shirley, kosnan ku ta Asina pasando den ta nos enta vida otro. diario, tin hopi Pero hende hopi biba. no ta realisá ku e ta un violashon. E E ta un hopi bia, violashon. sí, hopi bia bo ta hasiele, anto bo bisa, sí, pero mi ta hasié, pero mi no ta sinti nada. Anto ora bo ta hasié ku bo no ta sinti nada ei, bo ta wòrdu violá. Ta Abo nifiká bisa, ku bo ta wòrdu mi violá. ta hasié pasobra mi ta sa. Sí, mi ta hasié numa. Sí, Anto mi ta hasié numa. drumi e Pero ora ei, numa manera so hele ke. kaba ta bisa ku ta fuera di bo boluntat Numa ku ta ta hasié. nifiká ku no, numa ta nifiká ku bo, mi no ta hasiendo pa mi, mi ta hasiendo pa bo. Ujú, korekto. Anto, um, wak, tin otro forma, tin otro kos tambe ku nos bisa, um, bo ta bisa si bo tin, bo ta komplasé bo kasá òf bo ta, bo ta, bo ta yuda, bo ta duna bo kasá. Um, si bo ta hasiele pasobra abo ke, anto bo kasá tambe ta hasi òf bo pareha ta hasi lokual ke tin ku hasi pa bo yega einan, ta otro un kaso. Pasobra laga nos bisa, um, bo bisa e e dushi mata interdí, bo ta kansá, pero eigenlijk yuda mi. Anto e kasá e ora ta hasi loke tin ku hasi, ku ta ku boka, ku ta ku man, ku ta ku dedo, whatever, pa e yega kaminda tin ku yega kaminda pa ta bisa si awor aki mi tambe ke, e ora ei niks aan de hand. Pero n'e momento ku e e penetrá bo, yega ba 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 kita bai, anto abo no a sinti nada, no a hasi nada pa bo, foute boel. Mi tin un pregunta pa bo Kineki. Esei ta un pregunta ku mi kier komprendé. Un hende ku por, un hende ku ta wòrdu, un hende ku ta wòrdu bisá ku e ta bipolar, e tambe por pasa den algu manera ku nos ta splikando aki? E no ta lokual ku laga nos pone, esei no ta e úniko kaso, úniko reden pa bo bira bipolar. Un bipolaridat ta un tal total otro un kos, pero violashon seksual por hasi un hende bira hasta borderliner sí. I bipolaridat ta eigenlijk un desregulashon den bo mente ku ta den bo sesonan ku ta pone ku un ora bo ta bai bo bo tin hopi energia bo ta hasi hopi kos tras di otro enton despues ku bo ta bai den depresi bek. Dus normalmente nos ta Dobbel funshoná asina ke personalidad no nos bisa? anto un hende bipolar ta hasi e kos aki bai abri pa bia abou masha altu mes. Esei. Ok. Pero e ta e ta un e ta un e ta algu ku por ta den esei tambe sigur sigur. Pero Ok. e lokual ku hopi bia tambe por trese dor ke ta trese hopi rabia, violashon ta trese hopi rabia, e por yega asta na border un borderliner. Ok. Laga nos, mi ta mira, mi tin, mi tin, mi tin Odenes den studio aki. Odenes bo t'ei? Mi ta bai laga Odenes join nos un ratu. No, mi técnico ta, mi técnico t'ei. Ey. Mi técnico no t'ei, pero el a siña mi sí. Tot aan trek, tot aan trek. Bon tardi, bon tardi. Dag Nicky, feliz nochi, a tardi pa bo. Hi, bon nochi, bon, bon tardi pa bo. Sí. Danki. Odenos net nos tabata de parti di um, um, e hende ku wòrdu violá pafó di su relashon, anto e ta bini ki efekto esei tin den su relashon ora e drenta den e relashon ku su trauma di pasado. Anto ora mi a mira ku bo a subi un tiki trempan, mi di, hey Ned, laga mi hinka bo aden, anto pa mi tende kiko abo tin di bisa riba e punto aki. Bo sa manera Nicky a describi awor ei tin tin hopi ta mi ame e ta trece hopi desbalance emocional seca e persona y manera el a splica esaki por tin hopi influencia verder riba e relacion riba e cualidad di relacion anto tin bia doesn't matter di cua persona e ta cu ta parti dje hende homber of parti dje hende muhe si si tin cosnan cu pa Na momento ku bo a yega na etapanan ku bo ta bai drenta relashon, ta p'esei mi ta kere ta hopi bon ku nos kòrda for di inisio di e programa Seti nos a papia di traha riba bo mes. Mes. Korekto. Úniko manera ku bo por drenta un relashon la mia mea hopi clear and clean ta ora bo a traha riba bo Sano. mes. Anto hopi ba heal di hopi di e heridanan di pasadonan ei ku bo por krea i yega na un balansa awe. Anto mi ta kere esei ta un kos ku ta hopi kardinal pa di bèrdat si te na ora no ta asina mes, so ami tin un kos ta bisa, pareha t'ei pa yuda otro sana di heridanan di infansia. Anto e kos ei ta un kos ku pa ami ora bo komprondé netamente bo partner t'ei, anto e por ta den prosesonan hopi grave manera esakinan kaminda e hende tin traumanan, ami ta yama nan traumanan ku grote T ta kana bai bin kuné, pero e t'ei pa trigger esakinan den bo pa bo por realisá ku tende a yega ora pa bo por bai sana. Anto esei ta hopi bon ku na momento ke wòrdu eksponé. Awor kiko ta bai hasi kuné? Osea esei ta bira e pregunta grandi den e totalidat. Anto, kiko nos ta bai hasi kuné? Einanan mi ke papia si i mi ke flashback i mi ke rekomendá hendenan por ta ke programa di siman pasá ku nos ta tin ora nos ta papia di intimidat, e intimidat spiritual ku no tin nada di aber ku seksual, shonnan sèks, dus pa mi bole djis refresh un ratu. E intimidat spiritual ta permití nos bai atrobe di papia di situashonnan doloroso, hopi ku a sikatrisá nos, ami ta yama e sikatris emoshonal, ku a sikatrisá bo emoshonalmente, ku te awe e inner child den bo ta heridá, ta hopi bon pa bo por tres'é dilanti bisando na bo pareha ku tende bo sa den e área aki mi tabata i ta un víktima. Anto mi ke bai pa viktoria. Anto un kos bo mester realisá mesora ku bo hasi esei, ku bo tin ku bai bira vulnerabel. Anto e vulnerabel aki ta kaminda bo ta bai eksponé e herida aki, e situashon aki, pa asina ki por ta bo sa mi bai probablemente den e kaso aki sigur sigur buska ayudo profeshonal pa bo por krese dor dje situashon i asina ki no pasa over, no keda trauma bo mes, te pa pasa e trauma aki over na generashonnan upcoming te pa sigui verzik e relashon ku bo ta den aktualmente. Pues ta hopi importante. Hopi relashon a bai pèrdí, no? Hopi relashon a yega na un na un final, na modo di bisa, òf a wòrdu di damage, ku nos ta bisa, a wòrdu heridá. Damnifiká. Sí, pa motibu ku hendenan no ta papia tipo di kosnan asina aki. Anto, sea e pareha, nan nos bisa, den kaso ku un dama wòrdu seksualmente violá, anto e no ta e no ta satisfasé su pareha kompletamente den sierto kosnan, e pareha tambe na su turno por sintiel e rechasá. Claro. Pero hopi bes esei ta bai pasa si. Otro konflikto ku ta tin pakiko? Pero esei esei ta esei ta esei ora bo deskribí asina Seti mi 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 ta haña super bon. Dikon? Pasobra esaki ta nos realidat. Anto, no ta maka na unda bo ta di mundo awor aki, si bo ta wak, probablemente of abo ta den un situacion similar, of bo conoce hende cu ta den un situacion similar, anto door di esey, anto door di esey, bo tin cu compronde cu a yega ora, ta bisey mi ta yama e, e, e partner, ta bisey mi ta bisa e partner su rol, e relacion su rol ta expone situacionnan ku bo ta traumá di dje di infansia. Anto ora e e partner su aktitut trigger e insiguridat, e rechaso den bo, e ora ei esei ta un indikashon ku tur hende bo tin ku bai sali for dje ròl di víktima, bira vulnerabel pa nan bai bira viktorioso along the way. Yes. Anto e ta un healing process. Anto esei ta trese e relacion atrobe e por, ta p'esei, e whatever pasa, e por kibra e relacion. Pero por ser mas fuerte tambe. E mesun situacion ei por mara bosnan mas fuerte huntu. Si nos bai drenta competencia, ken ta hacié malo, cuminsa hunga e blame game, manera nos ta yama den e termonan un tiki di psicologia, Pero abo mester sa rekonosé ku bo ta kibrando kos. Anto ora bo bisa no, mi ta bai asumí mi responsabilidat. Ami ke ta, si mi trese un tiki den teologia, ami ke ta e salu di e mundu, e salu di e tera, e lus di e mundu. Ami ke ta di aporte den mi otro mitar su bida. pa mehorá kualke herida di infansia ku por tin. Anto ora bo tuma e ròl ei, bo ta bira héroe atrobe si bo kohe e ròl di e hende hòmber, si e tin ku provide òf protect, òf si e hende muhé ku su suavidat mester por krea e atmósfera. Tur dos momentu abo ta haña bo ròl di trese bo kualidadesnan dilanti komo persona pa yuda otro hil. Anto esaki mi ta kere ta un kos ku tin ku bai pasa mas den relashon. Anto no pa e trópikonan aki so, pero pa kualke otro tipo di trouma tambe, pasobra nos ta violá otro manera, ni ke bisa ei, na diferente manera. Te asta si bo ta gritando atrobe, manera el a splika, tambe ta un manera ku bo ta trouma, la mi e e otro, pero bo por trauma si tin mucha tambe den e totalidad. Bo por comprende cu si bo ta gritando su tata of gritando e mama, e mucha cu ta mira e mayor como su, um, la mia su fundeshi, su, su roca, su, su pie, su baranca que tin cu tene ancra fuerte na dje, na momento cu bo tin un actitud asina, eigenlijk bo ta bezig ta damnificando e mucha tambe. Yes. Neki, ora cu ora cu mi tene tipo di cos asina ke ta pone mi pensa, ki unda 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 nos ta peka cu nos hendenan ta keda biba largu tempu ku un kos asina aki? Den komunika den komunikashon, komunikashon ta un parti hopi esensial den e kaso aki i den hopi bia bèrgwensa di wòrdu husgá, bèrgwensa i miedu di wòrdu husgá. Miedu ta un kos ku ta tene hende hopi atras. Digamos, e kos un kos a sosodé ku bo na bo diesinku aña, bo a konta un partner ku nos bisa ku bo ta tin na bo diesocho aña, e no ta madurá sufisiente pa komprondé kiko a pasa, e por keda sin komprondé bo òf usa e kos kontra bo ku ta hasi ku nan nos bisa ora bo topa un hende na bo bintisinku aña, bo no ta bai papi'e mas kuné pasobra bo a krea un deskonfiansa den pareha ku si bo bisa nan e kos aki e kos ta bai kontra bo. Muchanan tambe ku nan mama no a kere nan òf un familiar òf un hende no a kere nan ora ku nan a duna ora ku nan a duna di konosé kiko a pasa ku nan, tambe ta bai krea un deskonfiansa den tur hende ku ami no ta papia kos aki mas pasobra mi no ta kere mi tòg, tur hende ta husga mi riba dje, ta ami ta esun ku tin kulpa di dje, p'esei ta el kual nan ta bisa ku hende tin bèrgwensa, kulpa, i miedu ku ta stroba e komunikashon pa yega na un solushon di dje. P'esei ta hopi importante pa bo tin un hende di konfiansa òf sea un profeshonal ku bo por papia over di e kos aki kuné, pasobra e no ta un kos ku ta lòs op di su mes, e ta un kos ku sí ta keda biba den bo kurpa di su mes. I e no ta algu ku bo ta klira den un dia tampoko, no? Bo no ta klira den un dia, bo no ta klira den un ora, pasobra N'e momento, na e momento manera mi a bisa ku e penetrashon ei tuma lugá òf e, pasobra penetrashon di palabra tambe por ta he, ke mende ku mi ta grita bo bisa bo bo ta sirbi, bo ta kiko, bo ta kiko, bo ta kiko, tambe ta un penetrashon pasobra ta penetrá den bo mente. N'e momento ku e penetrashon ei tuma lugá e ya einan el a pone su stèmpel, el a pone su sikatris, el a el a habri un herida. Na e momento ku e herida ta habri, atrobe bin un herida mas riba dje, atrobe bin un herida mas riba dje, atrobe bin un herida mas riba dje, e herida ta keda krese. Anto bo por dèmpel, bo por pone pleister riba dje ku tur esnan, pero esei no nifiká ku e herida bai, e herida t'ei. Anto e herida ei pa bo bai klir'e, bo tin tambe bo tin ku bai koba, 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 koba. Tin diferente método ku bo por usa ku bo no tin mester di bai na e momento bèk, pero Hecho ta ku bo tin ku papia di dje si. Mester sa ku e kos ei tei. Anto tin ora bo ta haña bo ku hende ku nan nos bisa ta ku e kuerpo ta pei asina tantu, asina leu den lachi, asina leu ku ta te ora ku bo bai mishi ku e lachi ei e kos ei ta bin dilanti. Pasobra hopi bia un hende no ta realisá ku ta e kos ei tin ku e no ta hasi tal kos. Un hende no ta realisá ku ta e kos ku a pasa trinta aña pasá, binti aña pasá, dies aña pasá, diesinku aña pasá, ta e kos ei tin ku awor aki mi no por, mi no ta aseptá ora hende bisa mi tal kos. Òf mi ta agresivo, mi ta mi ta hiper alert, tur ora mi ta mi ta nervioso pensa un kos bisa mi, un hende bisa mi un kos pa mi ataká. Dus e tipo di kosnan ei ta kosnan ku ta sosodé ku bo ta biba kuné, bo ta bisa, pero e ta mi karakter. No ta bo karakter shon, bo ta traumatisá. Bo sa, bo ta den defensa konstantemente pasobra un hende a kibra pasa over di bo grens. Podisé no ta di unu, podisé ta mas. A kibra pasa over di bo grens. Ora un hende drenta bo kurá bin paden òf habri bo porta di kas bin paden, tambe bo ta pensa, hey, ke shòki ta hasi den mi kas? Awor, asina un hende ta penetrá drenta bo kurpa. Anto bo kurpa ta sagrado, eh? Bo kurpa ta di bo. E kos aki nanan ta di bo. E ta na e momento ku hende penetrá pasa den dje, e hende a kibra algu di bo. Anto e lokual ku e hende kibra ei, mientras tanto ku bo no deal kuné, bo no traha kuné, e ta keda kibrá. Anto esei ta hasi bo bira defensivo. E òf e ta hasi bo bira asina pasivo ku tur ku hende ku ke kiko nan ke nan ta hasi ku bo. Nan ta pasa riba Tin no. diferente, sí, tin diferente manera ku hende ta keda afektá ku e kos aki. Esun ta bira agresivo di dje òf esun ta bira promiscuous. E ta kana drumi ku tur hende ku a na kaminda pasobra e tin balor mas. Òf nan ta bira un manera ku nan ta bai hasiel den nan forma di manifestá poder. Ami ta ami ta usa e kos aki pa mi kue hòmber ku mi ke, pa mi hòmber ku mi ke, pa mi tin ku hòmber ku mi ke. Pero un un ta un ta malu e hende ta, e hende ta kibrá. Un problema e. Otro hende, sí, otro hende ta bisa no, ami no ta kere ku niun hòmber mas òf ku niun muhé mas. Bo sonido kai afó. Oh Dennis, Nicky, bo sonido kai afó. Mi no ta tende bo. Oh Dennis, Sí, bo ta escucha mi? Sí. Sí, ami sí ta escucha bo. Em di bisa bo, oh Dennis, ta importante pa bo splica den cortico ki importancia tin pa un hende asina ki busca ayudo profesional Anto mi ke pa bo menshoná bo number di telefòn tambe kaminda hendenan por kontak bo na Kòrsou. Anto esnan na Hulanda tambe ku ke tene kontakto ku bo via di WhatsApp òf wat dan ook, pasobra bo ta duna servisio tambe zeg maar online. Sí. Dus si bo por splika e Lo mi importancia. ke agregá tambe kòrashonnan, e e punto di aksènt pa mi ta importante pa nos realisá, tempu no ta kura herida shonnan. Tempu ta e e la mi yama e e e e E plataforma, e atmósfera, e espasio ku ta wòrdu kreá pa òf e remedi por traha ku ta e proseso di sanashon òf pa e laga yama e herida ku ta keda eksponé na airu liber ku shushedat por bira un infeksi. Anto awor aki bo tin ku mira letterlijk algu por el estilo. Dikon? Pasobra inderdat manera ni ke bisa wòrdu ku si bo no ta konsiente di dje, ora e lachi wòrdu habrí, pasobra esei ta bunita den bida si, as long ku bo no haña sanashon den e área ei, ripará bon, e lachi ta keda wòrdu habrí seka bo, si no ta seka bo mes. Tur relashon den bo bida, den trabou, Tur kaminda e ta Tur keda. manera e ta wòrdu eksponé pa e habri un tiki òf ta den seno di bo yiunan bo ta bai mira ku tin algu ta tuma lugá pero e ta bai eksponé abo su situashon. Anto esei ta puta ku e ora ei abo mester por buska yudansa. Anto manera mi ke bisa tin diferente manera pa aproach'e. Importante ta pa bo sa si ku una bes si bo ke mata e palu e rais ta lokual ku bo tin ku atendé kuné. I no simplemente snui e palu, pasobra si bo snui e palu, e palu ei ta bai bona mas. Dus bo mester ta konsiente ku bo mester por drenta den e rais. Anto si abo ta bisa bo sa, ami ta kansa di e situashonnan aki den mi bida. M'a pèrdè Javier, un No, otro Javier no, ku no bo no, no, Javier. no, Dana. Ok. Ba perde John, mi ta papiando Cuba, mi ta papiando Gerson ku tin un otro Javier. Ba perde Johnny, ba perde Pablo. Um, bo herida ku Jenny a kibra, bo, bo, bo relashon ku Jenny a kibra, bo relashon ku Fabiola no ta kanando bon. Ba ripará ku awor ke ba topa Joyceline, pero esaki tampoko ta manera tur ku bin ta manera mishi ke mesun snar ei, mesun herida ei, shonnan tuma kontakto ku mi na sinku djes tres sero kuater sero nuebe, anto tuma e kurashi di bira vulnerabel. Mi ta bolbe menshoné e vulnerabilidat ta krea e espasio pa bo bisa a yega ora ku tende mi no sa kon verder pa deal ku e situashon aki, pero a yega ora pa mi deal kuné awor aki sí, pasobra e ta strobando mi, e ta perhudikando mi, e ta perhudikando mi kualidat di bida i tur esunnan ku mi stima rondó di mi. Sinku djes tres sero kuater sero nuebe. Anto nos ta bai drenta, bo ta bisa mi mas lihe bo bisa mi kiko e por ta mas o menos. Anto bo mester bisa mi precies, pasobra tin bia si bo bisa mi ke ta berde, un tiki zuur, anto bo por traha juice kuné, mi tambe sa ke ta lamunchi, pero importante ta pa bo por bis'é, tuma kurashi bis'é. Pasobra mi ta kere ta ora bo konfrontá e kos, e kos ta hui. Miedu ta, lokual ne ke bisa ora ei, miedu ta e faktor ku ta hasi tres influensia grandi riba nos, òf e ta fris bo, òf e ta buta bo fight, òf e ta buta bo flight. Dus importante ta pa nos ban konfrontá situashon, anto di mes bo ta bou dje guiansa nesesario, nos ta hasié den un atmósfera safe, anto asina ki ban deal kuné for once and for all pa bo nos por drecha kualidat di bida pa ken? Pa nos mes na promé lugá, djis pasobra nos meresé. Yes. Ey, Odenis, masha masha danki pa tune in huntu ku nos un biaha mas. Semper ta un placer pa por skucha di bo. Ku mil amor. Hiba kumindamentu pa mi na kas, anto laga nos Muy bisa bien. mira otro otro siman ku Dios su Bo poder. tambe i banda, anto danki pa e oportunidat. Éxito Neki. Danki pa bo bon trabounan. Danki. Doei Feliz doei. tardi. Ey, mi Hi. ta mira Jenny da Costa Gomez. Jenny, konta. Danki ku bo ta huntu ku nos. Mi ta mira Norita. Hi Norita. Great. Mi ta pasa riba e mensahenan si. Ke men mi sa ku boso t'ei. Ta hopi interesante ku bosan t'ei. Mi ta mira Luwella ta skibi mi ta haña bosan programa relevante. E ta yuda pa nos siña papia di nos emoshonnan. Hopi importante Noella, no solamente nos emoshonnan, nos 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 pasado. Pasobra hopi bia bo ta bisa bo ta den un relashon, bo ta bo ta den un relashon bo ta bisa nos a kuminsá na sero, mi pasado no ta importante. Pero e abuso seksual ei tin konsekuensia den bo relashon aktual, Neki. Bo pasado ta relevante tur momento. Pasobra ta di bo pasado, di tur lokualnan ku bo a topa riba bo kaminda a hasi ken bo ta awe. Ke men di bo di ningun sirkunstansia bo no por bisa ku bo pasado no ta relevante, pasobra bo pasado ta relevante. Heridanan ta relevante, konsehonan ta relevante, e bida ku bo a biba ta relevante, eksperensia ta relevante, gosonan ta relevante. Pasobra un hende ku ta drenta un relashon mester sa kiko e ke i vooral tambe kiko e no ke. Ke men di si bo bisa bo pasado no ta relevante ta nifiká ku bo no a siña nada. Pasobra ta lokual ku bo a siña, lokual ku bo sa, lokual ku a skibi riba bo blachi di bida, esei bo ta awe. Anto e partinan ku a hasi doló na ei tambe bo ta awe. Anto nos ta papia, nos ta bisa kada bes, si bo tin ku papia ku un hende. Hopi bia bo ta bai papia ku un amiga òf bo ta bai papia ku bo pareha mes. Anto ta hopi importante pa abo ku ta pareha ku tambe ta bezig ta wak awor aki, pa abo tambe ta konsiente ku ora un hende bin saka bo komo amiga, amigo, pareha, yu, mama, prima, primo, whatever it is, pa abo tambe ta asina sabí pa skucha sin husga. Pasobra ku mi bin serka bo komo amiga, bin bisa bo mi doló, anto despues mi tin ku tende ku so ku ke ta riba kita tin ku ta misa ke mi koi Curaçao jokes ei. Leu mai ke Tampoko ta bai no pone, te promé ke kos. pone, E promé ke kos pone afó, ke ta bin husga abo ku ta bezig ke ta ta uit kuminsá bo mes, e ta uit bo kuminsá husga mes. bo mes e momento ei ter plekke, siendo ku ta un orea mi ta tin mester ku mi a bin serka bo. Juist, ora un hende bin bisa bo ke lo wòrdu violá, no? Komo komo pareha, sigur komo pareha, pero komo amiga tambe pasobra nos ta kere ku tur bia e relashon mester ta di un hende ku bo tin sèks kuné, pero no, un amiga tambe ta meskos ku un pareha, solamente bo no tin sèks kuné. Pero e pa e base di konfiansa ta mesun importante. Ku mi yega bisa bo, por ehèmpel, Seti, bo sa mi a wòrdu violá, Bo bisa mi, ya, pero tambe ta mira bo ta kana tur be atras afó, kiko kiko tur e kosnan ei. Sí, anto e mi nan mas konta bo, pasobra ya bo a husga mi kaba. Anto bo a haña ku ta pasobra mi ta kana un tiki sexy òf mi ta kana sunú òf komo sea ku bo ke yam'é, un hende tin derecho di mishi ku mi. Un hende no tin derecho di mishi ku mi. Niun hende no tin derecho di mishi ku bo Niun fuera hende di no bo tin boluntat. derecho di mishi ku bo mientras tanto ku abo no bisa, ey, ata mi aki, tuma mi. Bo comprende? Ke men di, pa kuminsá no husga niun hende. Pasobra apesar di ku bo ta mira hende ta kana saka djente kakakakaka, hari tur ora, sexy bistí, kiko kiko, Bo no sa ki doló ta biba den dje. Ta biba Bo no paden. sa dikon e ta eksponé su mes di tal forma. Bo no sa kiko a pasa kuné. Anto ta hopi importante pa abo komo amigo òf pareha, muhé òf hòmber no ta importá, pa abo por steun òf at least skucha sin husga. Anto si bo por, si bo tin e kapasidat ei, steun e hende. Si bo Yes. bai mas aleu, yud'é buska yudansa. Pasobra tin ora, pasobra tin ora no, e stap pa buska yudansa ta grandi. Pasobra esei Esei ta stap signifiká di mas ku bo ta fásil, bai, pero e ta mas hopi, difísil tambe, e ta eh? mas, e ta fuerte, pasobra bo tin ku bai habri bo mes na un hende ku bo no konosé. Sí. Anto esei ta hasi hopi bia ku hopi hende no ke bai papia ku, foral den nos hendenan, laga nos pone asina, nan no ke bai papia ku un hende pasobra nan sa ke ta bai bisa otro hende. Shownan sa ku un profeshonal tin ku sera su boka. Punto. Ni maske konosé bo mama, bo prima, bo tata, ken sea ku ne konosé, e no por papia over di bo ku niun hende. Esei ta un étika profeshonal e ta. Si e hasié, bai korte kuné. Pasobra e no tin mag di hasié. Bo mester por sinti bo asina liber, bo mester por sinti bo asina konfiá ku bo por yega serka un hende, anto papia kuné pa e hende yuda bo sali for di e kos ei. Pasobra e doló ku e kos ei ta trese den bo matrimonio ta grandi. Korekto. E problemanan ku e ta trese den bo matrimonio ta grandi. Anto hopi bia hendenan ta hasi kosnan den nan matrimonio ku un hende ta kere ku ta asina ta, ta ferfel e ta, ta kiko e ta, pero No. no, e hende aki tin un doló ke no por splika bo. Anto Neki. nos tin ku tene kuenta ku kos ei. Ban papiando di awor i bo a bisa ku ta importante pa bo tene un relashon, bo sa kiko bo ke, pero prinsipalmente kiko bo no ke òf kiko bo no ta gusta, pa asina bo por komunik'é ku bo pareha. Enton esei ta hiba mi na e siguiente punto di e abuso seksualnan ku ta tumando lugá den matrimonionan. Den relashonnan. Ku Parehanan ku regularidat. tin años bibando huntu, kasá huntu, bou di e mesun dak, kompartiendo e mesun kama, sintá na e mesun mesa ta kome, pero na e momento di e aktonan íntimo, e aktonan seksual, un ta abusá di otro. Nos por menshoná diferente ehèmpel, por ehèmpel, uso di droga, uso di alkohòl. Sí, alkohòl. Un hende ta Hendenan ku bini fuma, trastorno bin haña ku e seksual. ora e ta kana drenta. Hendenan ku E ora e ta trastorno kana drenta, e seksual. ora bo tin ku drumi kuné, bo no ke. Anto Bo sa di kuantu kiko? hende ku problema ta kana rònt òf ta ta kasá ku nan, nan ta kasá ku nan pareha i kasá ku nan trastorno Ke men bosan tres ta bibando, bosan tres ta huntu, sin ku abo sa ku tin un di tres problema einanan. For di ora ene ta obliga bo, por ehèmpel, bisti un sierto manera, papia di un sierto manera, hasi sierto kosnan pa bo por satisfasé, ta nifiká ku e tin un trastorno. No tin nada ke ber ku fantasia, shonnan. Laga nos no brua e kosnan den otro. Pasobra si Bosnan a disidí na kas ku bosnan dos awor tin un nochi di disfras? Boluntariamente ses bro ta bosnan Enjoy it. bosnan bosnan ke enjoy it? So be it. Enjoy Ba it. bisti ba bisti na Gatúbela e na Batman oh be my guest. Pero for di ora bo pareha tin ku obligá bo hasi sierto kosnan fuera di bo boluntat pa bo por satisfasé di un sierto manera, abuso e ta. Ku bo tin ku tene relashon kuné bou di influensia di sea droga òf alkohòl fuera di bo boluntat, abusu e ta. Si e ta ofendé bo papiando sierto sí, ofendé bo ku bo kurpa, e manera kon bo kurpa ta ta zit eruit, e manera ku bo ta, abusu e ta. Ta bin e pagamentu Anto nos lus. ta E hende papia. ku no ta kontentu ku nan kurpa, mi a ke menshoná den kuminsamentu. Sho nan ta abusu, buska un yudansa. Sorry Neki, m'a korta bo awor ei. No, dal bai, dal bai. Bisa nomás. Sí, ke men, e ta tin diferente tipo di abuso ku ta tuma lugá den nos matrimonionan, ku nos ta keda ketu òf e hendenan ta keda ketu, na nos bisa nos, hendenan ta keda ketu sin habri nan boka papia, sin buska yudansa profeshonal, anto sin tin di nan mi ta asta riska na bisa sin sa mes ku nan ta víktima di abuso. Sin sa, esei ta esei ta algu ku ta sosodé hopi pasobra ku digamos eh. Mi ta mi tin kompleho ku ku mi pianan òf sí mi tin kompleho ku mi pianan. Anto kada bes bo ta bisa mi bin aki ku bo pia gordo òf bin aki ku bo pia kiko kiko anto mi no ta sinti bon kuné. Anto mi ta bisa bo dushi bo sa mi ta haña mi ta gusta ku bo ta bisa mi ku mi pianan òf mi ta kuminsá bisti saya largu pa tapa pia. E persona ei ta bisa ta abusando di bo. Bisele e kos ki no ta leuk mas stop di hasié. Ku ne sigui hasié bo sa ke ta hasié pa malu. E ta un abuso e ta. Anto e hende ei n'e momento ku e ta duna bo e kompleho ei pasobra bo bo tin bo miedu bo tin bo problema kaba ki kos e ta keda aksentuá bo kompleho. Anto e mesun hende ei aki rato ta bisa bo ban drumi kuné anto bo tin ku kita e saya largu ku e ta mira bo pianan tòg bo sa e kos ei por ta asina doloroso ku abo no por drenta ful den bo bo esfera seksual. Anto di ki ta pasa e hende ei ta bai penetrá bo, bo no ta kla pa e penetrashon, bo no ta liber pa e penetrashon, e ta bai hasi doló pasobra bo no ta mua sufisiente, e ta bira un Pero e relashon. doló mental tambe ke ta bin trese kuné no, esei ta esun di mas heavy. Pasobra esei ta kousa, esei por kousa depreshon despues tambe, e ta kousa inseguridat, bo ta biba infelis pasobra awo abo ta kere ku an mi no ta bon sufisiente, mi no ta bunita sufisiente, mi no ta atraktivo sufisiente. Anto bo ta bo ta lastra tur e koi mei bai kuné den un relashon Pero ku bo ta baña bo ta bai bringa un depreshon Anto bo ta keda bisa, Sí, pero mi ta depresief pasobra winter a drenta. No, shon, bo ta depresief pasobra bo ta depresief. Sí. No tin nada di haber Bo ku winter, Nicky. No, pas, no, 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 bo por wak. Tin winter depresi, pero si bo ta biba un situashon, bo por, bo por haña un smusha pa kada un depresi ku bo drenta. Sí. I ta hopi situashon por hiba pa por kondisí hende na depreshon. Sí. Bo por sali fe un kai den otro. Sí, pero sexualidad ta un dje kosnan hopi importante pasobra e ta e ta un parti di naturalesa di bo. Den momento ku bo tin ku bai bloki'é, bo tin ku manipul'é, bo tin ku kambi'é, bo tin ku hasi algu kuné ku no ta den bo naturalesa, bo ta bo ta haña bo ku problema mental. Bo ta haña bo asta ku problema físiko. Mi ta mira, mi tin dos pregunta ku mi ke share ku bo aki. Luti ta puntra si René ta practica eye movement Jesus. EMDR, no. EMDR. No, mi ta Bo hasi konosé mas e coaching. ei? Tin hende tin hende ku EMDR ta funshoná kuné, tin hende ku EMDR no ta funshoná kuné. Matrix coaching ta funshoná ku e gran mayoria. E pa sali for di trauma ami ta usa matrix coaching i mi ta usa rebirthing. E dosnan ei mi ta usa pa sali for di trauma. Mas tantu anto bo ta kombiná den mi den mi práktika mi ta kombiná diferente método huntu pa yega na un fórmula ku ta traha pa kada persona apart i diferente. Pasobra kada un individual ta funshoná di totalmente un otro forma. Anto tin kosnan ku mi ta usa mas tantu segun un hende ku mi ta usa ménos segun otro. Pasobra kada hende ta funshoná otro. Otro. I e MDR no ta traha pa tur hende. Ok. Mi ta mira Humphrey Koeiman a puntra tambe, ta bai over di hendenan ku ta kana ku un rugtas di pasado. Humphrey, en feite esei ta un parti di dje, lokual ku nos ta papiando di dje ta hendenan ku a pasa den abuso seksual promé ku nan a drenta e relashon, anto kiko ta e konsekuensia durante di e relashon. I nos ta papiando tambe di e hendenan ku ta den un relashon òf un matrimonio ku ta pasando den abuso seksual. Mi tabata. Neki, Luti ta puntra ku si bo por a ripití esun di bo un biaha mas, e sistemanan ku abo ta usa. Bo a bisa awor Sí. rebirthing ku? Mi ta usa, mi ta hasi uso di rebirthing. Mi ta un master NLP'er, Neuro Linguistics Programming. Mi ta un familieopsteller, so family constellation. Mi ta hasi matrix coaching en to ku EFT. Ok. Um, Neki, pa nos bin bek riba e abuso seksual den e relashonnan, den e matrimonionan, um, sadismo. Pedofilia. Tur e kosnan aki ta trastornonan seksual ku tin tin hopi hende ta kana ku nan ku bo ta mira hende aki ta kana bon bon durante di dia no, anto bo no ta imagina bo ku nan ta kana ku e trastornonan aki. No, even serieus. Sí. Ah, wow. Di komo ta René? Pasobra bo a bin ku pedofilia, anto pedofilia no ta no ta kai den e reeks aki. Pedofilia ta kai den total otro un reeks. Pero e ta un Pero trastorno, e ta un trastorno e ta un seksual. trastorno seksual Anto bo por total. bai mei Sí. kuné den bo matrimonio. Ami konosé Sí, bo por bai mei historianan, kuné. ami konosé historia di Mhm. un hende ku a yega bisa mi, no ta, shona no ta yu Kòrsou, ku e mester bisti i peña manera un mucha chikitu pa e pa su pareha por wòrdu satisfasé. Un ehèmpel mi ta duna bo. Anto, sintiendo su mes inkómodo ku e akto, e ta un tipo di abuso. Meskos ku tambe tin hende ta aseptá ku ya nan pareha tin ku bai ku hende mas yòn pasobra nan no ta yòn sufisiente. Tin hende ta aseptá esei. En mi ta papiando di yòn di mucha, mi ta papiando di un hende di sinkuenta aña ku ta atendé ku mucha di dieseis, diesshete aña. Dus, i i e pareha, i e pareha ta aksept'é, e pareha ta lag'é sosodé pasobra ya un por otro, pa motibu di miedu òf òf whatever it is. E ta e ta un trastorno e ta algu ya e ta un trastorno seksual mental ku mi ta kere si bo tin yu bo tin ku tene hopi kuenta kuné. Den den tur sentido no ta importa rasa bo tin ku gewoon tene kuenta kuné. Pero e parti di sadomasochismo ta un kos ku si ami ta gust'é abo ta gust'é no tin problema. Pero si un banda so ta gust'é anto e otro banda no ta gust'é e ta bai bira un problema. Bo tin ku òf sea òf sea aseptá ke ta bai buska e otro kaminda òf sea aseptá ku bo tin ku dun'é. I na e momento ku bo Bo bai no por tuma aseptá sla ku e mester òf yudansa? tuma doló òf tuma, ablief? Bo no por aseptá ku e tin mester yudansa? Sel for, bo pareha si ta Sí, gusta pero anto si bo abo si bo no. no si bo no ta tum'é, si bo no ta mir'é asina. Pasobra kiko e manipulashon den e kaso aki ta? Ta asina mi ta, esei mi gusta. Anto di ke abo ta hasi kuné? E kos aki ta cosa ku tin wòrdu papiá promé ku bo drenta relashon. Pero Pero hopi no ta bia no ta kosan ku wòrdu bo ta hasi, no ta mira wòrdu. promé ku bo drenta relashon. No. Mi ta bèt ku mayoria hende ku ta den situashon asina aki ta durante di nan relashon e kosnan ki ta Krese la kòbò. krese yega einan, sí. Kada be un tiki mas, kada be un tiki mas, kada be un tiki mas. P'esei mi ta bisa bo, bo mester sa kiko bo ke i kiko foral bo no ke ora bo drenta un relashon. Pasobra Hopi importante. un una bes e kos ei kuminsá, e ròl ei kuminsá, e ta e ta sigui. Na e momento ku bo tin ku bisti un kos òf hasi un kos ku ta fuera di bo bo mes Bo boluntat. sintimentu, ta bai kontra di bo mes, no hasié. Pasobra ta un bia bo tin ku hasié, pa bo hasi di dos bia, pa bo hasi di tres bia, pa bo sigui. Anto ku e ta bira añosnan tras di otro. Pasobra una bes bo ròl den dje, e ta bai bira mas difísil pa bo sali afó. Manera manera ku e kos no ta un kos ku abo no ta gusta, par'é mes mesora. Yes. Pasobra bo sa kiko ta e kos tambe neki ku nan nos bisa bo ta den un situashon awor aki anto ta sosodiendo kosnan ku bo no ta eens kuné, bo a keda ketu despues e relashon a kaba, e relashon no t'ei mas, bo ta bai kuminsá ku un relashon di nobo, shon bo a bai ku e koi bèk, bo a bai kuné, Bo bai ki experiencia amargo ey. I bo Pero sa es un kiko abuso. Bo sa kiko Seti, hopi bia hende ta pasa den un kos, bo le topa un hende, bo le pasa den mesun kos, bo le topa un hende, bo le pasa den mesun kos. Papia ku mi. Pasobra t'esei nan ta keda hasi. Pasobra mientras tanto bo no siña bo les, bo ta haña les di nobo, pasobra bo no ta pasa bo klas. Anto Tin dje kosnan ei ta kosnan ku laga nos bisa ta algu ku ta trigger bo den un hende. Nan mi duna bo un ehèmpel. Un hende ku a lanta den un un environment, un omgeving ku no ta safe, ta keda buska hende ku ta dun'é e mesun gevoel ei pa e keda tene su patronchi. Na e momento ku bo bisa, ey, merki ta basta, mi ta basta di di atrae homber ku ta bati mi ku neseinan, shon, bo tin un bay kibra e kos ei den rais. Mi ta basta di atende ku un homber ku no ta no ta emoshonalmente available, kibra, buska e kos su rais. Mi ta basta di atendé ku un hòmber ku semper ta bai ta bai vreemd. Buska e koi den su rais. Pasobra si bo ripará ku den un pareha, dos pareha, tres pareha, tur biaha ta ta e mesun kos, tin un rais serka abo. No sé ke hendenan. Naturalmente nan tambe di nan shet, Sí, sí, pero sí, sí, wak sí. serka Pero abo. e ta un refleho, sí, di un situashon ku ta Di hungando den lokual abo ku su propio bida. abo, juist. Anto esnan bo tin ku bai wak, dikon mi ta atraé tal hende? Dikon mi ta atraé un sierto tipo? Dikon kada bes mi ta haña mi den mesun situashon? Dikon kada bes mi ta haña mi ku tal i tal kos? Yes. Importante. Neki, tin sierto hendenan ku despues di e meno òf peno no tin gana mas. Esei tambe tin di haber ku trauma di pasado òf trauma paso kos ta seka òf lèk ménos? Esei esei hopi bia ta algu hormonal. Mi Esei tambe ta hopi kere. bia algu hormonal. E no ta e no tin mester, anto no tin mester tampoko he, pasobra nos ta bisa si mi a pasa sinkuenta mi tin gana ki e no ta mester asina pasobra esei Tiene ta tambe pasa e fase ei no sin sa mes ku nan a mes. drenta nan fase Juist, di menopausa shonnan. juist, juist. Meskos ku tin Anto hende ta ora kuminsá hopi trempan tambe. Pero ku bo menopausa ta nifiká ku pasobra nos ta papia ku hende subi zòlder a kaba ki no ta bèrdat. E ta un fase hormonal ku bo ta pasa den, anto si abo su mindset ta pa sigui hasi sèks bo ta bo por sigui gewoon. Un ta kestion di ku ai no mi por mas. Loke si ta importante pa den e temporada ku bo ta den menopausa ei Tambe bo deal ku bo mes. Anto e pareha ku bo tin tambe mester komprondé ku bo gana por di ser ta algu ménos, bo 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 kurpa ta reakshoná otro, bo kurpa ta funshoná otro, bo hormoonhuishouding no ta meskos ku bo a kustumbrá kuné. Pero ora e fase ei pasa, bida un kaba. Mientras tanto bo ta na bida, sèks ta keda kana gewoon. Wak, Mientras tanto pa bo ta mi na bida, tur kos por Sangre sosodé ta kore. normal. Ta manera bo bisa awor ei, por ehèmpel den menopousa. Wak, tin un otro faktor ku tambe mi mi ta bin kuné un dia den un programa ku ta hunga un ròl, ta ora ku yu drenta den relashon. Tambe hopi mama ta stòp ku nan aktividatnan seksual pasobra nan ta bai Nan dediká ta bira mama so. demasiado tempu, juist. Nan ta lubidá ku nan ta muhé tambe. Korekto. Sí. Ke men por tin Sí. diferente faktor. Mi ta kere e ta e ta keda na bo sistema hormonal, anto kon stabil abo ta pa aseptá ku hey, tin algu ta hungando ròl awor aki, nos tin ku atendé kuné, òf dushi bo sa kiko tal i tal kos ta pasando awor aki, kon nos por ban atendé ki kos i kon bo por yuda mi kuné? Bo ta komprendé ke men ta mas liñ'é pa nos papia ku nos pareha, bou op e konfiansa, sa ku bo por, bo sa E mester por tin yega serka momentonan otro pa kòmbersá Over di tur kos ku otro. En di momentonan hormonal berdad ku ta ku ta pone bo ku bo no ku seksualmente bo no ta funshoná. E ta posibel foral despues di kab'é haña yu òf ora bo ta den den meimei den bo menopausa ta e ta posibel ku bo no tin gana òf e no ta interesá bo. E ta un parti hormonal p'esei bo pareha mester Komprondé esei i tin hopi métodonan pa yuda bo pasa over di tambe pa regulá bo hormonenhuishouding etcetera etcetera. Lokual ku si ta komprendibel ta ora un muher kaba di haña yu ku e mester di rust. E mester por ta mama even. Pero shon bo no ta mama dies aña. No. Bo ta mama, bo ta bo ta mamantá bo yu ku tur eseinan, pero tin algun kaminda ku bo tin un kòrda ku un hende a yuda mi trae yu aki ke mi no trae trae wak. Sigur ku si. Pasobra bo no por trae yu bo so. No. I i i bo tin un pareha, bo no ta ora bo bira mama ta nifiká ku ta mama so bo ta, bo ta keda muhé tambe. Hopi importante, anto hopi bia nos ta lubida e parti ei. Pasobra bo ta mira ku bo ta haña ku e hòmbernan ta bisa si e hende muhé ta bai kuida su mes ménos, e no ta hasi su mes atraktivo mas, e no tin tempu mas, e ta kansá tur ora, e tin doló di kabes, e tin doló di pia, doló di lomba, lombrishia, kabei, kiko, orea. Shonnan, mi ta bin ku e topikonan ei, bo sa no wòri. Mi kasá tin un santu remedi ke ta bisa mi ku tin pa e kos ei, ke mi Esei mi ta bai skibié pa bo sa, mi no ta bai bis'é den aire, no, bo no ta bai haña, mi ta bai ripitié ku esei. Mi ta bai skibié pa bo sa sa. Pero nos ta bini ku un tópiko riba esei. Neki, abuso seksual den nos matrimonionan, den nos relashonnan, kon nos por evitá? pa nos yega na e problema. Kiko e hende por hasi? Kon e hende por buska ayudo? Na unda e hende por buska ayudo? Mi ta kere promé ku tin mester ayudo sa. Nan por bira rondó i dje, nan por tarda pa realis'é, nan por kore p'e, pero manera Mohamed ta bisa, you can run but you can't hide. Di bo por keda kore p'e kos i un dia e ta bin morde bo bèk. Loke ku ta importante pa bo hasi ora bo realisá esei, tuma kontakto ku un hende ku por yuda bo riba un base profeshonal, ku sea den un tempu kòrtiku òf den un tempu largu bo por hil di dje, bo por kura di dje, bo por sali for dje i bo por tin un bida mas trankil pa bo mes, bo por tin un relashon ku bo mes mas satisfaktorio, mas bon, mas dushi i den mas pas i ku bo pareha. Anto despues di ku bo pareha ku bo yunan tambe òf ku bo familiaresnan pasobra bo ta liber pa bo ta realmente ken bo ta. Si bo ke mas informashon, si bo tin mester di ayuda den esei, si bo ke hasi un sita, bo por yama mi na sero seis diesocho dos shete dos un shete sero, sero seis diesocho dos shete dos un shete sero. Bo por wak riba mi page tambe di Einan pa Einan, einan tambe bo por manda mi un private message y bo ta haña mi tambe si ta mi wall priva cu ta Einan Nikki. Einan wanneer bo ta bisa na papiamentu Einan pasobra mi ta di Einan pa Einan, mi ta bai cu bo di caminda bo ta awor aki pa Einan caminda bo ke ta. Na caminda Si doló bo ta ta mi Einan ta bo ta haci cu mil mishon'é ta. amor. Exactamente, einan. Great. Hey Nikki, thanks pa comparti e topico interesante aki hunto cu mi. Mi ta kere nos Mil tin amor. nos audiencia por a disfruta di mil y un tips cu nos ta tin pa nan atrobe caminda nos a combersa riba e asunto specifico mishi cu e tema delicado anto duna alternativa mesora tambe kico lo por hasi pa asina bo por tin bo por tin pas ku bo mes, bo por ta un mihó hende, bo por ta un mihó kasá, bo por ta un mihó ruman, un mihó amiga. Si bo no ta bon pa bo mes, lo bo no por ta bon pa niun hende. Ta un kos ku mi ta bisa semper. Dus perkurá pa bo ta bon. Si bo sa ku bo tin un issue, bo sa ku bo tin un asuntu ku ey, e kos ei ta pendiente, e ta kologá un kaminda, anto hopi bia e ta molostiá ora sierto situashonnan pasa durante di bo relashon, Yama nos. Laga Nicky sa ku bo t'ei, e ta pará kla pa yuda bo. Su number di telefòn ta poné den nos chat box, ta sero seis, dies ocho, bintishete, bintiunu, shete sero. Si bo wak bèk den nos kòmèntsnan, bo por hañ'el, e no ta bai niun kaminda. Esnan na Kòrsou, Odennis t'ei manera tur siman. Odennis tambe a kompartí su number di telefòn pa bosan por Buska bosan yudansa. Anto shona no ta por nada hendenan ke hasi un estudio, no ta por nada nan ta e profeshonalnan ku nan ta. Ta pasobra nos tin mester di nan. So ban hasi uso di nos mes hendenan pa asina nos por ta un mihó persona. E Mi ta mira bunita ta ku bo ta Armida. bo ta bo por hasiel den bo mes idioma. Yes, esei ta mas dushi, ku nos por hasiel den nos mes idioma. Korekto Neki, hopi importante pasobra kon ku bai bin den bo propio idioma bo ta bo ta ekspresá bo mes hopi mas mihó den bo propio idioma. Tin hende ta rabia tin ora ku nos no por haña un palabra na papiamentu nos ta usa na hulandes òf ingles, ami ta hasi ko'i tur ora, pero un ta nada te si nos ta hasi anto nos ta komprondé otro anto no tin nada mas dushi ku hende ku ta papia e idioma ku abo tambe ta papia, ku bo por puntra den tur trankilidat sin tin ku bai buska palabra sin tin bai buska modo di splika bo mes di mas den nos mes palabra. Luti ta bisa danki Neki Iseti bon programa atrobe God bless you. Thanks Janice ta bisa danki Neki pa e tremendo entrevista aki. Neki bo ta haña saludo di mi mama. Armida, mi dushi, Armida, mi reina danki. ta ku Feliz nos. dia. Natuska tambe ta bisa tremendo programa, danki na boso, danki pa bosnan, danki ku boso semper ta kana No ku tin nos. niun pregunta mas a ti? Na mi wak, segun ami ku no, segun ami ku no. Na mi, mi ta purando na lesa basta rato, mi ta wak ku mi wowo di banda. Um, para, mi tin, para, para. Heel veel ta bisa nos, dus Nos tin te maken ku e teoria di Sigmund Freud, ego, superego i identidat. Awor aki nos tin over di ego, het verleden. Oke, mi ta kere ta gewoon su komentario ku el a skibi. Si, no, mi no ta tin niun otro pregunta mas. Oke. E ta un Nee. tópiko poko ferfelu, podisé un hende no ta durf di hasi e pregunta Mi tambe ta den kere, bo sa programa. ne? Bo por manda bo pregunta tambe privá serka mi. Mi ta kontestá bo riba dje. Yes, ke men si bo ta volg Neki, einan Neki, einan. Einan Neki òf riba Einan e page Neki. di Einan pa Òf Einan. riba e page di Einan pa Einan. Bo por manda bo pregunta, si bo ta bisa hey e kos aki ta algu mas privá, anto mi no ke kompartiele den e programa, mandele un mensahe, e semper ta kontestá, Neki, ey Neki ta kontestá tur ora shona, e semper ta kontestá, ta ami su no ta kontestá, pero e semper ta kontestá, ya, E por manda dura rato Neki. pero mi ta kontestá. Mi por dura hopi rato de bes en cuando, pero semper mi ta kontestá. Anto, ku mil amor Neki lo tei enanan pa asina kòmbersá ku bo, papia ku bo i mira di ki forma e lo por yuda bo tambe. Shonan, danki un bia mas pa ta huntu ku nos. Laga nos bisa te otro siman ku Dios su poder. Kaminda nos ta bai tin un tremendo tópiko atrobe. Nos ta bolbe bin kuné aki. Nos ta bolbe bin kuné. Na Sí, sí, òrdu sí, semper. sí. Brasa pa direktor di yu di Neki tambe. Oh, Amari, nan ta manda brasa pa Amari. Ok, thanks. Danki. Shonan, un miyon di danki. Kòrda ku tur lokual ku bo ta hasiele, hasiele ku amor. Hasiele den amor. Anto e propósito Sigur, ku bo ta sigur. hasi esei semper mester ta pa amor. Bon, kòrda ku mi ta stima bo. Felis Felis anochi. atardi, Bye felis bye. anochi. Felis atardi na Has sido Chao. de mi vida, vida mía, pero ya te extraño. ¿Quién diría? Nadie lo creía y ya vamos pa un año. De solo pensar en perderte. Las milésimas se vuelven horas. Contigo yo me voy a muerte. Y mucho más cuando estamos a solas. Cuando nos falle la memoria y solo queden las fotografías.